Saib qaib qus pab av nawb. Tus me me pem mas tso ces poob tuag nawb. Tus pem kuj yog nawb, tus pem mas yog cov noob qua zoo thiab cuab tau tau thiab tej mos los twb muab cais poj nqa tuaj na. Noob qua zoo thiab noob dib tuaj heev thiab thiaj nqa tuaj thiab. Tus loj no kuj yam na, nws cov ib tug me npais zaws zaws dab tuag no thiaj peb tsis nyiam kiag tab sis mas nws cov noob cov cwj ua los mas kuj yog cov cwj cuab tau noj thiab qua zoo heev thiab os. Tiam sis mas qua ob peb tom los nws tej zoo no xwb os. Tseeb nws cov lub muag nkaub los mas yeej tib co qua zoo xwb na, cuab tau tau noj xwb os. Tus me no kuj li, tus me no mas yog tus tij laug tseem nyob pem tsev mas qua zoo kawg. Tej no nqa yawg tuaj tu thiab saib lub xyoo 2019 thiab puas tau cuab na tus me me no na. Tu zoo zoo mas lub caij hov mas tau cuab thiab ntag. Ho tus pem no mas txog lub sij hawm mas qaib laus li lub ko taw zuag nkhaus nkoos xwb tus pem no na. Txog lub caij hov mas tom qaib qus thawm maiv na tus ntsuag laus qua qua pem no na. Meem heev lub caij hov na. Tus me no mas txog lub sij hawm mas kuj tab tom zoo cuab thiab ntag na. Tus qaib qus no mas ntshe tau hnub thav mas hais mas nws haj qua tau na, cov plab qua tab tom tuaj, tuaj ua tshiab khiv lawm na. Lub sij hawm mas tej zaum nws qua thiab ntag. Tej kuv tsis tau txog haj qua thiab kuv tsis paub thiab. Pem ntawd qaib qus mas qhib tshiab mas nws thiaj qua meem heev thiab.